bakanda jua Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita hai sahabat tolan saudara assalamualaikum ya khiwani dengar kiasan kapido mandiri di dalam Al-Quran ayat terjalli kullu nafsin dhaikatul mauti tiap-tiap nan bernyawa merasai mati dapat dibandalai elolah kini berkiro-kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari Nabi Yusuf matahari terapi daripada matinya mangkula turun anginnya tangkas kayu-kayuan sampai mukapi di pusing angin terbang kati sawakatunya itu dah jalan lapik kena madayu insana bagage-gage alam kalam nyawa lari indala dapi main bomande namole alam para madompa bumi naleba binya pija Makkah Madinah sajonan tidak Baitul Muqaddis 10 sawatu dajjal tadapi lalu kasitu ado sababnya mangko baitu malaikat mambe beribu-ribu itu tandonyo kiamat berdiri ale mulai lang guru lamati tobat nanindak diterima lagi elola tobat di zaman bakini nak jangan menyesal kemudian hari ini itu landanya iya di dunia lanya ini iya disambung jua sekali laya di pagi lanjut hari la ilaha
الليائم إلا الله يا نبي أي محمد الرسول قولوا لا di manuti inganyo iyo marila di pinte la di manohe anyo iyo lalai marila di ceri la di manohi ilangyo enai mesin la samo mesin alla dekadua dua onyo iyo lalai pilot la samo pilot le kedua-dua onyo lokomotif sama lokomotif Allah le kedua-dua onyo lai menteri la samo menteri le kedua-dua onyo oleh bukan menteri Jepang bukan menteri Okio alai bukan de menteri Jawi bukan menteri Ikudo alai bukan menteri ayam bukan menteri Ian so bukan menteri de tukang suntik alai kami aduh iya menteri bersilawai dulang di pagi hari inangko pagi ayo dekan si hadirima asamul sebagai kenang-kenangan iyo lari tukajo Orito iyo dari topan singgah iyo najo badai tornado ilala Muhammad ya Rasulullah inilah mantunan disambung yodalaya dosa banyo ya mulai ana ode adola basaba toba kana no inilah Ola unni jo amma la satu pulo inilah ala ala
lada tarimo ono suko iyo kami lada nyobari nada sekali nangko la selawat perdamaian di pagi hari ingin engkau silawan lada kompromi dari kami berdua nilai baik topan singgah langan menopara anak tamu iyo badai lada tornado bilangan no selanjutnya nilai orang lada balawan ladi surah lada berkonco iyo buah kasaroman lagu indah lada saruko lada balawan lainnya padai lada berkonco ware pulau ayah samu laki-laki Indo samu narabatino leka sidang lapangajian oh dia langkato-kato leka nol lapangajian lada lepancang lalade kita iyo penting dan sekali dari kita lada agamo la iyo isilam agamo la iyo nyokito ada iyo jotaga akan adola iyo dalamnya oleh yo tala iyo dekito mandala iyo kan sajo Allah dio malayo isilam di dunia la iyo nyonako iyo sahabat lajo kalau dah iyo nyokito mengaji la iyo hakikat nilainya wala iyo jotobo lahnya to dah iyo sakabe la iyo disangko eduonan iyo alama alakola di sangkonya dua lanya tola iyo nyosase layo layo mandana osamola iyo nyo inge le alim la iyo ulama osamala iyo kiramat oh janganlah iyo nyokito bacandola iyo nyobodo iyo mala jokala puyo delai manu lade nana mudo dele anak layo bapo lade nan lade manu nana tuwo ikotia do lade nyoana dele bapa pun tak ado iyo lezer lanan jo sifat oleh namunan dekajinya nilai Allah jo Muhammad di mana oleh naninyo di mana olehnya banan nilai tampe nilainya tonyo oleh kau tidak ladi di hati lainnya kita lalai jalan layonan sama kabatam layo nyorimbo takkan mungkin labiyawa malaikan nalai buayo nalai babi leda mungkin oh babarana lenyorusul leta mungkin leka babali andalai air hai kamu aro taka mungkin lenyotumbuh nilai tandu di kapal kodo nilai ada pun lenyoraso oh dengan lain dan marasowi bapola nyobana oh cincin yo di jari
dejo api le bagara la denyo cincin karano iyo dejari le bagara la iyo nyotobo desi parla de maani le ko iyo la denyo mati konar sabalum nyo mati le ko iyo la yu joda am sabana iyo hai nyo diri dele tantula dekan jalan kaki to nalalui dele tantula kan lura o akan hai kita turuni dele tantula dekan janjang o akan kita nyotaki dele tantula dekan Roma oi akan lai kita huni dele tentukan dela uitan dele akan hai kita ranangi dele kuban dala kuli olie iyo lahisi la sopayo elena dape abijo iyo enakawi adika palola denyo jantung alai Muhammad berdiri lagi pakalan denyo jantung sabuku hailai darah mati nalai di sinan lenyo pulo ayah bujahi berdiri leba parang nan jo Muhammad tak manar wa iyo nyo habi nan ko kalah nan de Muhammad o di paparangan nyo ini lain nagari la iyo nyo makan dimakan la iyo nyo api leko manang la Muhammad anggoto iyo la suci dele suci nale anggoto osamo iyo dan sakali dele masuan de kasarugo kakampuan iyo nan rami babumi laina sana bapa dinan iyo menjadi ora ayat dena akamba anak buah iyo denan rami ona ini bagat yo nan ka Tuhan ona tali iyo nan batali nilai masuk sarugo ka kampuan nan rami itu permintaan daripada kami oh wala diberi dimungkon rami oh badailah tornado di malam kini oleh pawisinan kehendak ada nilai ayanan lajo umi olah sanang di dalam dado lah sajuk di dalam denyo hati ada taru tamula de mala baila de nasara to lajo uni la biela denyo bana orang nan tinggal pada malam kini maalum nan tinggal nan lanyo kini sabana nan tarih yo tarih sajo iyo nan bapiwanan ka dalam pakuat iman di dalam dado denan sabana la si pokok si pangkanan denan tingganan ko bakato yo kato
la baca ko kini nang tinggal pangka batuang sajo Sabana nalai panai candu bare iyo dan nenan tinggalan ko Kota labia silawat dulang mungkinlah lamu indah basu sama aja iya uni hidup sekali ko baru mendanganyo labia la denyo bana di rumah iyo denyo nangko di rumah nangiyo denyo tanggo mamparingati ai hari jowo mangkonan dari denyo itu ade nanti undang tukang curito iyo lai untuk nangka panghibur untuk panjago kamatu ade nalai yuta ade bagala basanda gurawai malam nangko kadio bari juo hibur iya gasapata la jodoh yo irama memang yo denyo dangdut yo irama denan lamu karano la dini tengah malam memang yo dandut raso kasero ondala yo antala dekanamu iyo lai antanan katido antakalai katakan juwo nenalai anta de ba mano iyo jo irama de mansur esri iyo akan dibari juwo iyo jo irama melo nandio pagi hari nangko supaya watila de malabai yo nak sanang pulang baeko iyo ledang bana iyo di muko le basamo katanya cuma aku yang kau sayang katanya cuma aku awayu besarnya gunung tiririu tak sebesar hatiku terangnya bulan tak seterang jiwaku di saat uni bisikan hanya akulah hawayu katanya gigimu palsu semua melati yang ku semaikan penuh kasih sayang tiada berkembang begitu pula ku ayolah kepada dirimu putus di jalan oh mengapa mengapa engkau tanamkan pelita di hatiku kini kau pula yang padamkan nyatanya gigimu ompong semua oh katanya oh katanya memang jo irama dangdut yo wala modinan lamo soal jo irama dangdut la isara ju ibahelo nilai dangdut la dekadandut manjalang subuh katibo lai dandi tu ku ajo dan kandil tambah jo pasanang la dia ti pasaju dalam kiro nilai la kabari nilai kandal la denan tibo ajo irama lenyo dangdut roma irama punyo karajo akarano roma irama jadan bit maso dulunya iyo dang bana ala di mungkolan basamo hai cuma
malam ini. Tanpa kamu, hampa ku rasa dunia ini. Tanpa kamu, langang ku rasa perasaan ini. Hai Cuma kamu, ku di malam ini. Cuma kamu, hawaiku di malam ini. tiada kalimat dapat melukiskan betapa ku kepada dirimu. Tiada ibarat sebagai umpamaan betapa rindunya aku kepadamu. Dapatkah kau rasakan dari Toko dulangku, Oh, dapatkah kau rasakan dari gelang dulangku? cuma kamu, ku di dunia ini. Cuma kamu, ku di malam ini. Tanpa kamu, hampa ku rasa dunia ini. Tanpa kamu, langang ku rasalah dunia ini. Hai cuma kamu, ku di malam ini. Tiada kalimat dapat melukiskan betapa rinduku kepada dirimu. Tiada ibarat sebagai umpamaan betapa nya aku kepadamu. Dapatkah kau rasakan dari gelang kepalaku? Dapatkah kau rasakan Dari angguk kepalaku. Iyo itu nana irama lah dari kami nana badu. Malanyo dan lainan masuk lainan lamo. Ola jadi nana rasonyo Dari kami nan badu. Laimano sagalo nini lana jo mama la karano kami kami la minta Malado ulang. sagalo nini jo mama ayah jo bundo ibu jo bapa. Salahnya kami antara deko banyak kesalahannya cali anakku lah salah galah. Salahnya dudu ada salah taga rambala cahaya bantala pica. Lapi merang kambang saruklah basera dulang de kami ko adola nyorata. Larilah jom maafkan kami pinta sedikit lagi dek kami depan bilai. Ya maka pacah muka sudah sampai leka habis galang gande kau usai. Barai manya buang di galanggang ramai ayam nan mana aku kuat badarai. Ayam nan kalah sayo yo de marepai wahai sahabat ditolanan saudara. Dengarahnya kami lebal macam saja bermacam bana tak sabu ita baca. Oleh rela nan jo maaf dari kami nan baru. Lesa waktu la iyo lagi kasih dan da iyo nanarami.
pe ayanta la tapuji Lele jangan iyo di bawah Lekan Tela iyo nyoati ayanta la dabatamu Nanti lai nyuari la dila buala iyo nan golo La di pasal iyo narami la biya la di padang oh biya di talawi Oleh sapu namanya po Iyo kandala dari kami nilai kangala iyo baalu Oleh dengan la iyo tangguli Malaika lai basantan oh dengan lai tangguli Leko basu nyoisu kemudian lai nyohari Lupo la iyo malabar nilai kami lai iyo menyapoi Leko lupo la kami Mesapo nande uni nilai bao nilai kami kakadai nyonasi Lesa kurang nyobana lai kakadai yo nyokopi Sadang lenyo elo erau nikito jo bendi lenang lagi ya afdal bana di bao kami na ya aji Onana pandiang la iyo nyoranca lagi malam la iyo nyokini Nilai tukang nana silawat O cari ilai kan bini nilai biya nan jando wayata nan gadi Oleh wahai na sahabat lanan ditolan lai saudara nilai babat nan bare lai bari sualai ko ado nanti lai nyobana orang nan di rumah nan ko nilai pasal lai kan kami lai kadua wala pasangnya antaro kapan singgalang nana coba dai lai tornado nilai ka angin nan lalu nilai pasal lai kan pulo lai ko tidak nana nyo sampai nana jo angin lai resonyo nilai curi nilai kami lai ke rumah ladenyo tanggo lai ko indah lio baturu ika rumah ladenyo tanggo nilai cukui lah di telepon niyo denan linalah sajo lai atau ladenyo HP lewat sajo nana udaru nilai itu ladenyo bana lah nilai pinta ladenyo pinto lai antaro to pala singgalang kini jo badai tornado nilai orang lah di siko lah di doa dekan pulo lai kadang nan jo kete yo delai tu nana jo modo lai ko ado wai mangalih balapojo wai galihnya lai utang yo de tabai nana pi utang batarimu lai ko ado lada baladang lada balabo wai ladangnya jiko ado nana pegawai maningke la golongannya ado tarana kambiang sakalila ia kembali mo jiko ado tarana iti batalu saga dan de kapalo ko ado baladang taruang panjang-panjang buah taruangnya jiko ado batarana laga puak yo tarana nyo lai ko ado laba durian la panjang-panjang garang duriannya adenan mano ladenan tuon de untung la bagali modo mano la namarando mendapat jodoh sesudah iko nan ko wapat salah seorang manciru pui masuk sarugo Ah.
Nama. Dua. Tak kau kandaknya ibu kau rumah tak? Pulang aja. Iya, lu pulang lah kan. Sete, dah bah. Ada bekat sene. Sini ke sini. Bunyi dapat botol, dapat kan. Dapat botol. Dah je kau ulang dia masuk nakku lah tadi masuk nakku. Masuk nakku lah. Ini ulang masuk nakku lah. Makan kau. Dah lah. Dah makan. Ban ku tu lo boleh. Balu kia dia. Makan apa? Kalau nggak buang, ini kau ni lah. Kalau tetap boleh kan. Lo sih mah. Masuk ulang aja. Pan ulang.